lokal di Gua Hantu. Benteng Gudang Peluru. Benteng Gudang Peluru. Yang ada di Jalan Surabaya. Dekat Suramadu. Kita jalan ke benteng. Awas, hati-hati. Gantian. Ya, Kita lewat jalannya hati-hati. tuanya tuh lihat. Dulu masih bagus, sekarang yang kena bom. Dulu tempat ini bukan untuk umum, sekarang boleh dimasuki oleh warga umum. Dulu dijaga oleh TNI, sekarang bebas Oleh Polres. Kita akan muter di dalam apa ada yang serem. Sel, foto. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oke. Ayo kita langsung aja telusuri. Masuk di dalam. Awas, sepatu mahal, jangan kena becek. Oh, ini tempat meriam yang tadi. Nah, ini kita masuk di tempat meriam, penyimpanan meriam. Bismillah. Assalamualaikum. Lanjut langsung. Gelap banget. Ini apa nih, Sel? Asal. Sini. Ini ayo naik sini.
Naik situ. Masuk dulu kita. Gambaran tentara TNI sih. Oh, HP-mu serba center HP-mu. Ini tempat yang bagus untuk spot foto-foto. Ini matiin senternya. Nah. Apa? Sebentar. Bagus. Ayo naik. Awas. Ini ruangan yang tadi. Iya tuh. Bisa masuk lewat sini. Sini kayak hutan gitu. Situ ada banyak anak-anak layangan. Turun sini. Awas. Foto aja Sal. Foto tak foto. Nah, asal di situ aja. Ayo. Udah. Ayo. 1, 2. Kan apa saya? Terus ya apa kalau kata sip? Burung, mungkin enggak lu. Fotonya ini lah. Ada aku ya? Ini mungkin. Mas itu. Madu matahari. Mas itu. Sini. Ini sama tante. Gendong. Mau adik sama tante. Tante. Anti. Kita ke situ. Sel, naik situ Sel. Naik situ. Ke mana? Stop, foto. Awas. Stop, foto. Sama aja ya. Empat. Hei, stop, foto situ. Nah. Satu. Awas turunnya, hati-hati.
Ayo. Masih rawa-rawa loh. Sampai suara itu. Iya. Tuh anak rumah ya. Oh, situ kelihatan Suramadu. Sisi. Di atas turun. Iya. Ya, naik ya. Mm-mm. Kan naik. Oh, itu. Tadi saya lihat Suramadu melautan. Awas. Tuh. Naik aku. Jangan. Lihat itu Suramadunya kelihatan. Sini lihat sini. Jangan deh. Kamu tahu sini. Iya. Sini laut. Ini lautan. Jangan situ lah. Suramadunya kelihatan nih. Terus Lihat sini Axel. 1, 2. Oke. Sip. Ayo kita lagi. Ayo lanjut lagi. mana? Kita zoom lagi Suramadunya tuh. Jelas banget. Ayo kita lagi masuk lagi ruangan. Awas, hati-hati. Awas. Situ. Ayo ke situ, coba ke situ. Situ. Awas, kerja. Temen gak metunya metu. Kok aku mengikuti Barca kok? Atam iki Mas ana Barca Mas. Sama di sana Mas. Kan sesuai Barca ya Mas. Iya Mas. Messi kurang lain iku lain. Kan iki sing mau promosina Messi nak Barca. Situ.
Jangan naik, Le. Jangan. Nggak ada pegangannya. Jangan. Ini kalau malam seru ini kalau malam. Seru habis kalau malam. Mau naik situ tak? Mau naik situ tak? Jatuh kamu nanti. Iya, mau ke sana tak? Iya, trailmu bawaan ke sini dari trailmu. Oh, lihat situ sel naiknya sel, bendang. Mana? Apa ya? Sana ada lagi, Le. Sana yuk. Belum ke sana. Iya, kita mau cari ruangan bawah tanah yang tembusnya ke Kalimas. Tapi di mana? Belum ada orang satupun yang nemu ruangan bawah tanah. Apa ini ya? Terusan. Diganti. Hah? Tunggu ya ruangan. Bukan bisa ada di sini. Mana ya ruang pertama? Ini yang tadi, Sel. Sepatunya keren. Sepatunya keren. Baru. Ayo foto-foto. Oke guys, gitu dulu dari videoku. Sini kita udah muter-muter di istana Di gudang peluru. Gudang peluru. Ini juga nggak ada apa-apa. Ini kalau malam angker, serem. Enaknya kalau malam di sini. Oke. Yang Dadah guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah.